Nigeriyada korsanlarınıñ esirine tüşken deñizciler azat etildi. Olarnıñ arasında Ukraina vatandaşı bar. Bu malümatnı UA TVge Ukraina Tış işler nazirligi konsul hızmetiniñ reberi Vasiliy Kiriliç tasdıqladı. Onıñ sözlerine köre, ne vaqıt deñizci evge qaytacağı belli degil. Evel Poloniya Tış işler nazirligi Pomeraniya Sky gemi erkânınıñ 11 azası korsanlarınıñ esirinden azat etilgeni aqqında bildirgen edi. Olar 2018 senesi oktâbr ayınıñ soñunda Nigeriya yalısında esirge alınğan edi. Ukrainden ğayrı gemide sekiz leh ve eki filippin buluna edi. Episi deñizciler havfsız yerde bulunalar ve evlerine qaytacaqlarını beklemekteler.